Не туралы бұл ауыл, махаббатпен ашық аспан астында өмір жайлы мәңгілікке сөндірмейтін шырағын, асықпайтын кеш құрым шақырмен аралауға қиялымның мен көрмеген тұрағын, көктемдегі торғайдай, әлде күзгі қаздардай, қанаттарым жарт әлемді шарлап, ұшты асығып, Лимпопоның өзеніне қауырсын матырып, Цейлон жақтан соққан тәтті желге де құлаш серме басылып, не туралы мына жол, өзімдікін дұрыс десең, өзім шілге сына бол, пайғамбардың әкесі емес, бірақ ол, жуас болғын жуаспен, құл оны жұмсамағын бірақ сен, мен де солай істегенмін расында, ант етемін қара жол, көмек қолын соза алмадым бәріне, мен бір құдай емеспін ғой әрине, қауқар бар ма жалғыз жаяу ақында, бар сұрақтың табалмадым жауабын, қолдан келіп тұрса дағы қалайда, адамдарды алдаған жоқ алайда.